An dësem Video weise mir iech wéi een d'Mango schnell an effektiv ka schneiden. Dofir brauch ech elo mol zwou Mangoen. Déi éischt ass d'Fluchmango. Okay. Bëssen de Bols an d'Bild gaangen. Uff. Fluchmango. An déi aner ass Bootsmango. Merci Blanche. Sou, a lass. Dës Mango ass eng Bootsmango, well se mam Boot heihinner kënnt. Si gëtt nach gréng gepléckt an da räift se, wa se mam Boot heihinner kënnt. Kascht ongeféier zwee Euro am. Keng Werbung. Net, net wou, da kannst du kannst du net am Ka Kascht 2 Euro, kascht 2,20 Euro am Supermarché. Okay, am Supermarché, jo. Okay, an ech hunn déi aner matbruet. Ech hunn eng Fluchmango matbruet, logescherweis, déi kënnt mam Fliger. Dës gëtt räif gepléckt, ass ënnerhalb vun 3 Deeg bei eis am Supermarché, kriss ze kafen. De Präis ass op de Kilo gerechent, ech mengen et sinn esou 7 Euro de Kilo, dat heescht déi heiten huet carrement 7,50 Euro kascht. Jo, ech weisen der elo wéi dat schneit. Esou net, da froen ech dech lo mol. Boris, kanns du mir weisen wéi een déi schneit richteg? Gutt dass de eens gëss. Gesäit een am Fong schon en Ënnerscheed, déi heiten aus dem Bootsmango déi ass vill méi kleng an déi Fluchmango déi ass risegrouss. Et ass net nëmmen en Ënnerscheed am Goût, mee der gesitt och schon eng nëmme vun der Gréisst an och vun der Faarf. An mär schneiden déi elo, da weise mer wéi dat elo geet an da schmaache mer déi och natierlech. Weis du mär wéi dat geet? Nee, du mëss et. Ech ech ma lo näischt. Wéi emol ass. Also ech schneid's elo mol vir de Stong of an da schiels de d'Mango. Du mierks scho beim Schielen, dass se relativ haart ass, dass well se eigentlech nach guer net zeideg ass. Déi doten häss de nach kënnen zwou Woche kënnen dobausse leie loossen, bis déi iwwerhaapt iergendwann enke gutt gëtt. Als direkte Vergläich schneide mer elo d'Fluchmango an hei genau d'selwecht, uewen als éischt ewech an da schielen. Machen wir das mal. Also faarflech gesäit een elo mol direkt elo keen Ënnerscheed, géif ech soen, oder? Déi ass méi gréng. Jo, déi heiten ass nach e bësse méi, an et spiert een och, dass se vill méi haart ass am Fong wéi déi heiten. Déi ass och vill méi mëll. Boah, d'Fluchmango, hein, déi ass dann natierlech geräift an déi heiten, d'Bootsmango nach wierklech Net wierklech zeideg. Schneide mer se le? Jo. Schneide mer se le? Schneide mer se le? Mam Messer? Mam Messer. Nee, mer huelen eng Mandoline dofir. Oder sou. Probéieren dat, well ech weess, dass dat nämlech klappt. Also ech schneiden ëmmer esou, dass mat der Mandoline bis de iergendwann eng Kéier spiers, oh do war elo de Kär. Dat mierkt een dann och, dass do de Kär war. Dann dréinen ech se ëm an da schneiden ech am Fong déi aner Säit weider. Mm, Ma du gesäis Blanche no dat ass schon Ja. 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 Du gesäis Blanche, dass am Fong vill vill Stécker kriss mat eng mat enger Mango an äh, ma dann schmaach elo mol déi doten, dat ass jo d'Bootsmango, wat häls du dovunner? Komm ech schmaachen och. Schmaacht net ganz zeideg. Fong net wierklech vill Goût. Okay, mm. Maache mer elo mol op d'Säit, dann huele mer d'Fluchmango. So gutt, dass du net dra gebass hues, dass elo so an so carrément Zandofdrock dran ass. So. Fluchmango, déi schneiden mer och genau d'selwecht wéi virdrun mat der Mandolin. Wëlls du schmaachen? Jo, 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 ech schmaachen elo. Richteg lecker. Schon wëlls eng? Elo schneide mer. Da muss man net am Ziel. Boah. Okay. Ech denken och wann d'Fluchmango e bësse méi deier ass wéi déi aner, ech giff déi léiwer huelen, well se schmaacht wierklech, dat ass e Weltenënnerscheed. Jo, dat ass richteg gutt. Bah, e bëssen, dat ass wierklech schonn awer schonn en Ënnerscheed am Präis, hein. Dat ass iwwer 7 Euro, bal 8 Euro eng Mango, mee et ass wierklech derwäert, well een dann e richteg de Mangosgoût huet. Bei deem anere muss een se ëmmer dann eng zwou Woche leie loossen an de Goût ass dann nach net esou dat. Oft mierken ech, dass dat dann nach e bësse fasereg ass, déi Bootsmango. An déi heite Fluchmango ass wierklech, oh. Mega gutt. Et ass nach vill do, do kënne mer nach vill iessen. Sou, eis Vitaminen hu mer elo scho mol ran fir haut. Ech hoffen dir dëse Video huet iech gefall an natierlech ja. Ähm, hei drënner sinn da lauter aner Videoen, wou der nach kënnt kucken iwwer d'Avocado, äh, wat mer nach gemat gehat, iwwer äh, d'Geméis schneiden. Alleguerten déi Linke fannt der hei drënner. Abonnent. Ja, genau. Vergiesst net eis ze abonnéieren, dee Knäppche fannt der och hei. Okay, dann bis am nächste Video. Bis am nächste Video. Yay!